Dimanche 18 juin pour la fête des pères, le grand Karl Lagerfeld a reçu un joli témoignage d'amour, 4 ans après sa disparition. Sa chatte Choupette a en effet dévoilé un bel hommage à son maître sur son compte Instagram. Le 19 février 2019, le monde de la mode perdait son pape. Karl Lagerfeld s'éteignit à l'âge de 85 ans à l'hôpital américain de Neuilly-sur-Seine des suites d'un cancer, laissant une peine immense dans le cœur de tous les amateurs de haute couture. Il faut dire que l'Allemand aura marqué de son empreinte, et même de son gant, des générations entières de créateurs, imprimant les tendances pendant plusieurs décennies. Une véritable tragédie également pour son entourage. S'il n'avait pas d'enfants, le patron de Chanel considérait comme des membres de sa famille certains collaborateurs, à l'image de son protégé Baptiste Giabiconi, toujours dévasté. Mais dans son esprit, Karl Lagerfeld était bien le père d'une petite fille, Choupette. L'adorable sacré de Birmanie suivait le créateur partout, influait sur son processus créatif et avait même été incluse dans son testament, puisque 1,5 million d'euros ont été versés à la gouvernante Françoise Cassotte pour qu'elle s'en occupe. Un père est celui qui donne de l'amour. Il faut dire que le créateur adorait sa chatte par-dessus tout, et que le félin est une véritable star sur les réseaux sociaux avec plus de 250 000 followers sur Instagram. Si est-il d'ailleurs sur le réseau social, toujours actif, que les responsables de Choupette ont tenu à rendre hommage à Karl Lagerfeld ce dimanche à l'occasion de la fête des pères, que la chatte passe sans son papa pour la 4e année consécutive. Je me souviens du jour où je t'ai donné ce portrait de nous deux pour la fête des pères et ce que tu m'as alors répondu, un père n'est pas celui qui donne la vie, cela serait trop simple, un père est celui qui donne de l'amour. Joyeuse fête des pères papa, je t'aime pour toujours, peut-on lire en légende d'un beau cliché de Choupette dans les bras du créateur. Une histoire d'amour et de paternité toujours au poil.